Ju ju patturu turu, toma idu akko video loi lumongi. Te actually first time mui anye video banangor. Hono din mui toma idu help no mangong. Te ekkan mui tomattun mane help sang mane. Please bekkune ekka video bo ekka share guri do. Jahote ami do bekkun Changmaun Buddhist, ortat iyen hojebo babong mane mui ama Buddho dhormot kale dan bilinei. Jemon ekko manuj jade siyot judi tar bike-o sen judi sinede oi, te siyot judi mui judi tare senan gom guri ure te judi jaiyodi oi, bike-an sor oide oi, te siyen ortat mui mane tare kale dan ucchong se babotte obode ai. Te jemon tar duru mui video bo banei dongor, te tumi 1 tenga paro ba 2 tenga paro judiyo help gorode oi, te siyen ekkan kale dan obo. Te dan amar Buddho dhormot bohut prokaror age. Ami olonge majon sedede, majon oleyo mane suguri bagano majon durinei, hissu do hissu business no theleyo, ekkan gom osugo majon ami Changmaun. Te senotte tumi ekko olode gabucchebo do 10 tengar han, jaro do sat. Te tumi judi 10 tenga, 10 tenga dodeyo bohut, ba 50 tenga ba 100 tenga, je jidukkun pare, please tumi ekka donate diccho. Te ei video bo olode banei dongotte ama udopurottun mor somajjeyo bohut closely friend. Te mui tare mane sigonottun duriyo lab peyong. Te ekka osuge ekkena buger, prai 6 mas, 5 mas obo. Emon nahi mui tare Tinsukiat SKD hospitalot do bortoman mui lab peyong, te pijor ucchong. Tar mane te Guwahatit thai, Guwahatittun mane te Shillongottun sim hoja jiyede dino moge. Te sittun ette oi siyet, sittun ekkena bike-ko ekkena accident oi, gai gai mane accident oyede, hono mot todo no hai. Baran bahindi iyen, baran mane pochor line-e ekkena affection oye. Te senotte te bohut tenga horsa hocche, at least 3.5 horsa hocche. Te bortomane je recover noi, senotte tomar ekkunu tar ekka poristiti ekka harap, senotte te mui toma idu ajjur gurinei bar bar request gorong video bo ekka share goccho. Te aro iyot tumi mobile number bo dego, siyot o pay guri pariba, barcode to yo dongor, siyot o tumi pay guri pariba, aro account number bo yo dim, siyot o tumi pay guri pariba. Jahote toma iyen mui bar bar hoi para kale dan, jahote te ekka ama bebo ekka uddor oi pare para gome dali. Te Bhogobanottun ami prarthona guribong jadi madi ekka te swasto odo bilinei. Te aro iyen bai pari ami mane hono din je bana gai gai tar bilinei obode siyen bilinei noi. Har hokkene bipod eje hono thik nei. By chance tomaro obo pare, moro obo pare. Te ekku bortoman taro oye, te ekdin teyo judi Bhogobane suge santi guri ragede oi, judi recover oide oi, gom oide oi, tomar iyot te help guribo bilinei aja ragong. Te nije mui yo huye ekka saunno ekka hom video bo mui lagei dongor, tumi nije sunyo mane. Ju ju bekkunore bap-bei ma-bonun, mo nang olode Amrit Charan Chakma, Udopurottun. Ar ecche mui olode ei video banangotte ecche olode 4 majo age accident oyonge mui Guwahati idu. Log log emergency more GNRC hospital-ot bhorti gocchon doi. Bhorti gurinei guri sittun mo report ani diagnose olode, iyottun rokkun dibe ugure jeyonnoi, MRI report an onusai iyottun dibe ugure jeyonnoi rokkun. Te attan movement noi, attan lare nw parong, tuli nw parong. Senette ini bekkani rokkun ham nw otte, ini bekkani suge jeye, ini suge jeye bekkani, iben o suge jeyegoi. Te siyot oboson no pei, no pei, GNRC oboson no pei, no pei, gelungi Nemcare-ot aro Apollo-t. Te doganottun suggest gocchon nahi more physiotherapy guribar. Te physiotherapy 3-4 maj guri silung, physiotherapy 3-4 maj gurinei guri je hono oboson no pangor, hono major improvement-o nei ekkena. Te attan ekkena o lare nw parong ebo. Te senette aro last gelle sopta visit gurilunge mui iyedu, o doctor odu, Apollo hospital-ot. Te olode hi jokke physiotherapy guri improvement no pare 3-4 maj. Iyen ekkene brachial plexus injury hon mor iben. Senette iben olode iyottun rokkun jigun ugure jeyonnoi sigun surgery gora puribo, operation gora puribo. Te operation gorle mole tar cost an olode almost 3 lakh tenga eje. Te 3 lakh tenga, ekkene mor 3 lakh tenga afford gorana bohut dikdar, afford guri nw parongor. Te almost idu mui jekke din dhuri accident oye sekke din dhuri mui 3.5 lakh ugure mui horsa gullung, je improvement nw pelung. Te ekkene ei video banana uddecche olode bekkuno idu ekkan hojoli olode hi, je jekko pare ekkena more sahajjo goro, karon 3.5 lakh tenga mui afford guri guri nw jangor. Te attan hono movement hono eje nahi mor ekkena puroni ode ode no ole hiju judi ebo ekkena operation gorle male. Bekkuno to odhikar de ma hojoli tolode hi ekkena mo jai jikko pare ekka sahajjo goro. 1 tenga ok, 2 tenga ok, jai jikko pare, 1 tenga ole ole motte bahut important ikkini. Karon baredi ja puribo, idu nw paribo, iyen surgery guri Guwahati nw obo, North East-ot nw paribo. Gele baredi ja puribo, nole Chennai ja puribo, nole Uttarakhand, nole Rajasthan, ei tin jaga de idun, tin jagattun ikkine ekkan ekkan choice gurinei ja puribo mui. Homendi 3.5 lakh tenga lagibo. Te senedi ekkena bekkuno lodu ei video banabatte hojoli guribatte mui je jikko pare ekkena 1 tenga poro, 2 tenga poro, babi ma bonun ekkena more sahajjo goro. Jaga mui afford guri guri no jongor, 3.5 lakh tenga gos. Te already mui do 3.5 lakh tenga horja gurilung. Ju ju. Please, bap-bei ma-bon lok, ekkena tumi doye gurinei ama jatiyo Chakma, ami jekke nahi Changmare Changma thogai hoi, ekka ole Changma jattore thogai. Te senotte toma 10 tenga loi ama bebo je te ekka recover obo, gom obo. Te siyeno sanye mane uttom no obo, mui babong mane, te siyeno ekkan kaledan obo. Tumi group-e group-e pale pale video bo share goccho, aro ebong nahi janei diyo pariba. Te tumi jidukkun di paro, 5 tenga di paro, 10 tenga di paro, 100 tenga di paro, 50 tenga di paro, siyen tomattun hoda. Te iyen ekkan mui tomare sujug dilung aja, babong mane mui kaledan bilinei iyeno. Te video bo yo bej lamba no hom, iyottun mane sej gurim.